Karatay Sözü YouTube kanalımıza efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bütün çocuklarımızın ve yetişkinlerimizin büyük bir problemi olan ve çok soru geldiği için kuru öksürükten bahsedeceğim. Yani gıcıktan bahsedeceğim. Hakikaten bunun sebeplerinden bahsetmemiz lazım. Kuru öksürük hakikaten vücutta bir iritasyon olduğunun belirtisi. Yani çevresel faktörlerle de, içsel faktörlerle de vücutta bazı iritasyonun olduğunu belirtisi. Tabii en başta da ne biliyor musunuz? Bir önceki videoda bahsettim. Lektin dediğimiz buğday proteini bunu yapıyor. Bilhassa biliyorsunuz bu lektinin formülü boğmaca bakterisinin formülüne çok yakın. Aynı boğmaca öksürüğü gibi ama kuru olarak bunu böyle devamlı yapıyor. İşte benim astımım var diyen büyüklerde de, işte çocukların da ıhı diye devamlı boğazını temizlemeye çalışmasında da kuru öksürük bunu gösteriyor. Neyi gösteriyor? Çünkü lektin sitotoksiktir. Yani lektin proteini buğdayda bulunan, tam buğdayda da bulunan lektin proteini insan vücuduna yabancıdır. 42 kromozomu vardır. İnsan vücudunda 21 kromozom, 22 kromozom dışıya göre. Onun 2 misli. Yani insan vücudunun hücrelerimizin, bağışıklık hücrelerimizin, kan hücrelerimizin tanımadığı yabancı bir protein kana girince hücum başlıyor. İşte bunlardan biri de hakikaten kuru öksürük olarak karşımıza çıkıyor. Yani bağışıklık sisteminin çöktüğünü gösteriyor. Tabii dışarıdan gelen etkenlerden de her zaman bahsediyoruz. Çocukların kısa olduğu için solunum yolları, üst solunum yolları hemen etkileniyorlar. Burunları hemen tıkanıyor. Tabii başta en büyük zehirlerden biri evde kullanılan deterjanlar, temizlik malzemeleri ve çamaşır suları. Okullardaki çamaşır suları. Burun da tıkanıyor fakat burun ve kuru öksürük hakikaten burun tıkanması ve kuru öksürük üst solunum yollarının mukozasının tahriş olduğunu gösteriyor. Yani toksinler orayı tahrip ediyor. Onun için bunu önlememiz lazım. İşte biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. Kristal kaya tuzlu suyla gargara çocuklara çok önemli. Gece yatarken çocukların mutlaka burunlarının önünü şöyle kristal kaya tuzlu suyla yıkaması çok önemli. Dişlerini İngiliz bikarbonatıyla yıkaması çok önemli. Bir de eğer yapabiliyorsak, tabii büyükler için de söylüyorum. Ağzımıza saf zeytinyağı alıp böyle zeytinyağını 3-5 dakika ağzımızda şöyle yaparsak yumuşattığı için mukozaları ve de mukozaları beslediği için bu öksürüklere karşı hakikaten faydalı oluyor. Bu öksürüklerin bir diğer sebebi de tabii ki kola vurulan sıvılardan sonra çok gördük. Bu akciğerlerde ve bütün vücudumuzda bulunan AC2 reseptörlerini uyardığı için öksürükte kola vurulan sıvılardan sonra çok arttı. Bunu söylemek istiyorum. Bir de tabii ki bazı ilaçlar, özellikle tansiyon ilaçları da AC2 reseptörlerini uyardığı için devamlı böyle kesik bir öksürük, işte tedavi edilemeyen bir öksürük, işte bir türlü geçirilemeyen öksürük dediğimiz, gıcık dediğimiz olaylara sebep veriyor. O halde beslenmemiz yine çok önemli. Burada D vitamini çok önemli. Hücrelerin güçlü olması için. Çünkü artık gösterildi ki son çalışmalarda vücutta bütün hücrelerin, yani eritrositler de dahil, lökositler de dahil hepsinde D vitamini reseptörleri var. Yani bunlar hakikaten hücrelerin zarını güçlendiriyor. Hücrelerin hakikaten içsel ve dışsal toksinlere karşı zafiyetini önlüyor. Ve de tabii ki virüslerin içeri girmesini önlüyor. Tabii kuru öksürük aynı zamanda bazı virüslerle de olabiliyor. Bunlar da hakikaten bağışıklık sisteminin çöktüğünü gösteriyor. O halde bir daha söylüyorum. Bağışıklık sistemini çökertenler lektinler, unlar, her türlü un, her türlü ekmek, tam buğday dahil, şekerler ve de insülinler. İnsülin yüksekliği ve de karaciğer yağlanması. Bugün tabii ki çocuklarımızda görüyoruz. Hakikaten genç çocuklarımızda, işte ergen yaşındaki çocuklarda, bilhassa erkek çocuklarında işte karaciğer yağlı, memeler büyümüş. İşte bunlar hakikaten vücutta toksinlerin biriktiğini bize gösteriyor.
Aynı zamanda da bu vücuda giren deterjanlarda bulunan kimyasallar, bilhassa bromür, klorür, diş macununda bulunan florür aynı zamanda hormonal dengeyi de alt üst ettiği için hakikaten çocuklarda, kız çocuklarında erken adet görme, hanımlarda erken menopoz, işte kısırlık, erkeklerde kısırlık, sperm azlığına da sebep oluyor efendim. O halde çok dikkat edeceğiz. Senelerden beri söylüyoruz. Sağlıklı doğal protein, sağlıklı doğal tereyağı ve soğuk sıkım zeytinyağı. Bilhassa unutmayalım, zeytinyağıyla gargara gibi ağızda böyle 3-5 dakika ağzımızı çalkalarsak hakikaten mukozalar yumuşar efendim. O halde ev sirkesi de çok önemli ve de tabii ki İngiliz karbonatlı su da çok önemli. İngiliz karbonatlı su pH'yi yükselttiği için çok önemli. O halde inflamasyon yapan yiyeceklerden uzak duracağız. İnflamasyonu önleyen yiyecekleri de yöneleceğiz. İnflamasyon yapan yiyecekler neler? Bütün hazır yiyecekler. Pakete girmiş yiyecekler. Bunlar vücutta, çocuklarda da, büyüklerde de kronik inflamasyonun temelini atıyor. Ve de tabii ki hakikaten sebze çekirdeği yağları, omega 6 çok yüksek olduğu için ayçiçek yağı, mısır özü yağı, kanola, palm oil, bütün bunlar çok tehlikeli. Bunlardan yapılmış ürünler de çok tehlikeli. Omega 6 vücuda aşırı miktarda girdiği zaman kronik inflamasyon başlar efendim. Bunu da hatırlatıyorum. Kış geliyor. Kışın şimdi balık mevsimi de açıldı. Bol bol taze balık, canlı balık çocuklara öneriyorum. Ve de tabii ki balıklar kızartma olmayacak, una başlama olmayacak. Bol bol yiyebilirler. Çocuklara mutlaka kelle paça ve kemik suyu veya ayak paça içirmemiz de çok faydalı. Fermente turşu suyu da çok önemli efendim. Turşu suyuyla da gargara yapmak ve turşu suyu, gerçek ev turşusu suyuyla da hakikaten kışın sık sık içmek çok önemli. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.